إن شاء الله أفتكم مباكنا في المجرد المحدد temuan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan berkaratib yang kita akan baca ini, diberikan keberkatan dalam hidup kita, dimantapkan akidah kita, pengenalan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan dimatikan dalam husnul khatimah insya-Allah. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafir al-anbiya al-mursalin wa al-malaikati al-muqarrabin wa syuhada al-salihin wa ala kulli sahabati ajma'in ila arwahi aslafina wa hawashina wa qaribina wa muhibbina wa mashayikhina wa Allah hafna alayna اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلٌ آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمسنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم وجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل البيت المطهرين وأصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتح إلى رؤوسنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى رؤوسنا المهاجر إلى الله عمد بعيسى وصلي وفري من الله يعلي درجاته بالجنة ويكثر مثوباته ويضاعف حسناته ويعفونا بجاهه وينفعنا به ويعين إلينا بركاته وأسراره وأنواره وعلومهم ونفعاته في الدين والدنيا والآخرة. فاتح. صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة إلى رؤوسنا المستبع عظيم فقي مقدم محمد علي بعلي وصلي وفريهم وجميع سادة علي بعلي وصلي وفريهم أن الله يعلي درجات في الجنة ويكثر مثوباته ويضاعف حسناته ويحفظنا بجاهه وينفعنا بهم ويعين لنا بركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفعاته في الدين والدنيا والآخرة. إياك نعبد وإياك نستعين. الفاتحة إلى أرواح سادتنا الصوفية أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويعفونا بجاههم وينفعنا بهم ويعيننا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لرؤوسنا الصابرات القدوة الإشارة وثلاثة والبلاد الحبيب عبد الله بن علي محمد الحداد
وأصولي وأفوري أن الله يعلي درجاتي في الجنة ويكثر مثوباتي ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاهي وينفعنا به ويعيننا ببركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفعاته في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي العقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين، وإلى أرواح أموات المسلمين وعياهم إلى يوم الدين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمعهم شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينه ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذين والمعتدين من قريب أو بعيد، ويرخي أسعار ويعسر أمطار ويعطي كل سائل منا منكم سلو على ما يرد الله ورسوله ويفتح علينا فتح العارف ويختم لنا بعسنا وهو راض عنا في خير وعطف وعافية، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. إياك نعبد اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تأتك السرط عنا، وعافنا وعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تأتك السرط عنا، وعافنا وعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تأتك السرط عنا، وعافنا وعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول إن شاء الله. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اللهم اخرجنا من ظلمة الوهم واكرمنا بعلم الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم واحسن اخلاقنا بالعلم وسهل لنا ابواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم الحمد لله رب العالمين به نستعين الى امور الدين والدين ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والفاتح لما سبق والناس الحق والحق لهذه الناس بحق المستقيم وعلى الناس الحق والقدر العظيم. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شكرا كفاية الله سبحانه وتعالى فانك تدفع menghadirkan diri kita dengan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memilih kita dapat berada di antara Maghrib dengan Isyak untuk kita sama-sama mengingatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala berada dalam satu majlis yang penuh keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan berada bersama dengan para malaikat ini Allah Taala mengampunkan segala kesilapan dan kesalahan kita dengan berkat majlisnya ini. Kerana berada dalam majlis ilmu, Nabi sendiri telah menjanjikan diampunkan dosa-dosa kecil kita, kecuali dosa besar lah. Dosa besar kena taubat, dosa dengan manusia kena minta maaf. Kalau dosa sendiri ni dia boleh gugur, dia boleh hilang dengan kita membuat kebaikan. Innamal hasanat yudhibnas sayyiat. Sungguhnya melakukan kebaikan itu boleh menghilangkan kejahatan. Kita buat kebaikan, kita ada lakukan dosa-dosa kecil,
Kita buat kebaikan, sembahyang sunat 2 rakaat, Allah ampun dosa. Berjalan ke majlis ilmu, Allah Ta'ala ampun dosa, dosa kecil. Duduk dalam majlis ilmu, Allah Ta'ala ampun dosa, dosa kecil. Ada pun dosa besar tadi, tak dapat tidak dengan bertaubat. Nah, dosa kecil itu dia gugur dengan sebab kita buat-buat kebaikan, melaksanakan kerja-kerja kebaikan. InsyaAllah malam ni kita akan sambung kitab kita, muka surat 116. Itu tak? 116. Itu je 116. Dalam tajuk wajib khusyuk dan hadirkan hati dalam sembahyang. 117. 117. Oh, tak serupa kan muka surat kita? 117 ke 116? Perenggan yang kedua, hadis tu. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Muallim rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Amin. Allahumma amin. Di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Laisa lil 'abdi min salatihi illa ma 'aqala minha wa innal musalliya qad yusalli as-salata fala yuktabu lahu minha sujusuha wala 'ushuruha." Artinya, tiadalah sesuatu yang diperolehi seseorang hamba dari sembahyangnya melainkan apa yang dibuatnya dengan akal yang penuh kesedaran. Dan sesungguhnya, seseorang yang menunaikan sembahyang itu ada kalanya bersembahyang, tiadalah dicatat baginya seperenam dari sembahyang itu ataupun sepersepuluh darinya. Ini daripada hadis ni, istimbat para ulama mengatakan beberapa pendapat. Kalau mengikut Imam Ghazali, dia dapat pahala solat sekadar mana yang dia khusyuk. Kalau dia khusyuk 2%, 2% tu je lah dalam semayang dia. Ada setengah pendapat yang kira yang ketat sikit. Satu solat tak ada khusyuk langsung, tak ada lah, kosong. Maka kita boleh ikut pendapat Ghazali lah. Lebih selamat untuk kita buat. Tapi kena usaha untuk dapatkan khusyuk. Yang kita dah belajar, khusyuk ni bukan makna kita khusyuk sampai terlupa rakaat. Nak khusyuk sampai berkeruk dahi kan. Allah, Allah, Allah di hati, berapa rakaat dah kan? Tu tak khusyuk dah tu. Konyolnya dia nak khusyuk. Allah duk bayang Kaabah lah, duk bayang macam-macam. Lepas tu akhir sekali, ni rakaat ketiga ke kelima ni? Tiga dengan kelima, bukan empat lima. Tu dia kena jaga. Mana khusyuk ni, dia menghadirkan makna bacaan dan menyedari perbuatan yang dia buat. Tu khusyuk dah tu. Maksud daripada hadis ni, dia kata dicatatkan baginya dari sembahyang itu sekadar ia hadir bersama-sama Allah Ta'ala dan hatinya khusyuk terhadapnya. Ada kalanya banyak dan ada kalanya pula sedikit menurut kadar kelalaian dan kesedarannya. Ada orang ingat dalam sembahyang tu, dia ingat tentang bacaan solat dia tu sekadar mana yang boleh ingat. Kadang mula-mula rakaat pertama tu boleh ingat, rakaat yang kedua tu terbayang benda lain dah. Terbayang kereta lah, terbayang dapur kita, terbayang masukkan kita, terbayang macam-macam lah. Mula-mula tu nak merenung. Sebab kita ni, keadaan kita ni nak khusyuk seperti mana para para salihin, para awliya, khusyuk mereka tu sehinggakan terbayang akhirat di depan mata dia tu, payah kita nak buat. Kita ni nak bayar tu, tu jadi terlupa rakaat tu. Menangis-menangis dah, lepas tu terlupa rakaat. Sudah. Orang dah kata, khusyuknya dia sampai menangis, lepas tu tak ingat rakaat. Makmum pun confused, ni rakaat berapa?
Ha, dia kena ingat-ingat eh? Sebab benda tu bukan boleh dibuat-buat benda tu, dengan ilmu semua tu. Orang yang hatinya hadir dan segala anggotanya khusyuk dan khudu'. Ha, khusyuk ni hati. Khudu' ada satu lagi istilah. Khudu' ni keadaan rupa zahir dia tu tenang. Ha, Nabi pun pernah kata bila anggota zahir dia tu tenang, maka tenanglah hati dia. Kalau zahir dia tak tenang, bergaru sana, garu sini, cueh sana, cueh sini, melambangkan hati dia tu tak tenang, tak khusyuk. Nah. Ha, kejap-kejap beki seluar. Ha, macam orang sekarang, budak-budak sekarang dia semayang kan. Allahu akbar. Cepat lagi tarik baju dia ni. Ha, saya tengok budak-budak sekolah lah. Allahu akbar, tarik baju. Ha, beki tai ada tengah-tengah semayang beki tai. Ha, tu dia. Jaga-jagalah. Orang yang lalai dan berangan-angan di dalam sembahyang, tiada dicatatkan baginya sesuatu pun dari sembahyang itu. Yang ini tidak ada apa-apa, kosonglah. Sebab apa? Roh sembahyang itu ialah khusyuk. Maka sembahyang yang tidak ada khusyuk, tak ada roh. Seumpama sebelum ni kita kata menghadiahkan kepada raja apa dah? Bini ya. Mayat. Banyak perempuan yang cantik tapi dihadiah kepada raja. Ha, lepas tu kodong tangan kaki dia. Nak buat apa? Ada guna hadiah tersebut. Maka kata dia, rajin-rajinlah kita berkhusyuk dan menghadirkan diri di dalam sembahyang. Menghadirkan diri kita ni, jangan kita pergi berlari lah luar sembahyang kita ni. Kadang tubuh kita sini, kita duk rasa berlari sampai ke sana, sampai kat tandas. Tu tidak hadir diri kita ni, kita dah lari dah. Ha, sebab itulah kena usaha memahamkan bacaan-bacaan dalam solat kita, Al-Fatihah. Lama dah kita baca Fatihah. 30 tahun, 40 tahun dah. Tapi Fatihah makna dia bertukar lagi. Maliki yaumiddin. Tak tahu lagi tu. Ha, cuba usaha dapatkan faham makna. Ha, daripada Alhamdulillah Rabbil Alamin waladhalin. Kemudian nak rokok, nak apa nama, semua bacaan ruk apa nama qauli-qauli dalam solat tu usaha ikhtiar supaya kita dapat faham tujuannya nak mendatangkan khusyuk. Ha, kita duk memikir-mikirkan tentang bacaan. Lepas tu kita pun ada ilmu nak rokok. Lepas tu kita memikir-mikirkan rokok kita ni macam mana perbuatan rokok kita. Sebab itulah kena belajar. Dalam pengajian Islam ni, para ulama menetapkan kepada penuntut ilmu belajar tahu rukun ibadat, tahu syarat ibadat, perkara membatalkan ibadat, perkara mengesahkan ibadat, dan juga tipu daya syaitan dalam hati. Lima benda. Tahu rukun, tahu syarat, tahu perkara yang membatal, tahu perkara yang mengesahkan ibadat, tahu tipu daya syaitan. Semua tu kena belajar. Kalau tak belajar, selagi itulah kita buat ibadat yang tidak ada roh. Kalau kita tak ada ilmu ni, kita nak tarik balik tak boleh. Dan kita pun tak sedar, kita ni tak khusyuk rupa-rupanya. Sebab apa? Tak ada ilmu. Maka kena gabunglah tiga ilmu. Ilmu fiqh, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Tiga ilmu dalam semayang kita. Baru jadi. Moga-moga Allah merahmatimu. Telitilah firman-firman Tuhan. Yang firman Allah Ta'ala yang anda baca. Dia kata tu. Telitilah, perhatilah bacaan ayat-ayat Al-Quran yang kita baca dalam sembahyang. Jangan sekali-kali anda membaca dengan cepat. Nescaya anda tidak akan dapat meneliti maksud-maksud tersebut. Walaupun kita baca alam nashrah laka sadrak. Imam ni asyik ulas surah ni je tiap-tiap malam. Tahu kau makna apa dia? Besar alam nashrah ni dalam kitab Lum Autu Aurat, kelebihan mengamalkan, melazimkan alam nashrah ni setiap kali sembahyang lima waktu. Baca surah tu je, Allah Ta'ala melapangkan dadanya dan urusan harian dia. Alam nasyrah.
Lepas tu kalau kita dengar tu guru, dia baca dua alam. Dua alam, bukan alam bazar pendengar tak. Alam tu alam nasyrah dengan alam tarakan. Kalau kita perasan tak, tutup guru dia baca alam nasyrah, alam tarakan. Alam nasyrah nanti pendek je, tapi kalau kita teliti makna dia, dalam maksud dia. Ha deh. Cuma kita ni jenis jenis terang tak. Ai malam ni kita dengar Imam Masyari sikit. Ha deh. Ai besok kita dengar Sudeh pula eh. Ha lusa kita guna Syurin lah pula eh. Ha nak sedap telinganya, faham tak tu? Ha. Betul dia kata ni cubalah fahami bacaan-bacaan tersebut. Tak salah benda tu. Ha kadang kita ni biasalah. Ha orang yang berbeza-beza nafsu dia. Ha. Kemudian tamakninah di dalam sembahyang. Ha sambung kepada tamakninah. Tamakninah ni berhenti diam. Ha, diam sekejap sekadar subhanallah dipanggil tamakninah. Ha, ha tamakninah. Ha, daripada perkataan Allah Subhanahu Wa Ta'ala asal perkataan dia itma'inna. Ha, itma'inna yatma'innu. Ha, itma'inna. Tak silaplah. Nasi rujuk balik lah. Itma'inna yatma'innu. Ha, tuma'nina. Asal. Maksud dalam keadaan yang tenang. Tuma'ninah. Maka ulama-ulama fiqh kata tuma'ninah ni diam sekejap sekadar subhanallah. Ha, maka setengah ulama mengatakan tuma'ninah ni sebagai rukun. Ha, dalam sembahyang kita tuma'ninah ni salah satu daripada rukun. Ada ulama kata dia menjadi apa nama? Dia tak kira sebagai rukun tapi dikira sebagai sebahagian daripada rukun. Contoh rokok serta tuma'ninah. Ha, ada ulama dia menghasilkan rokok kemudian tuma'ninah, i'tidal, tuma'ninah. Ada setengah ulama i'tidal serta tuma'ninah. Sebab itulah ada keluar sampai rukun solat tu ada 13. Ada kata 27. Ada 17. Ada kata 21 rukun solat. Tapi ulama-ulama kita kata sepakat kita kira 13 lah. Ha 13 rukun saja. Ha ni yang kita guna pakai, ha tak payah kita nak tunjuk kita ni. Saya pakai 21. Padahal sama je, cuma dipecah je. Ha eh? Yang penting tuma'ninah tu adalah dikira sebagai rukun. Tidak sempurna rukun tanpa tuma'ninah. Jika anda rokok. Ha rokok ni menundukkan kepala kita dan belakang kita. Ha, sekadar sekurang-kurang rokok sampai tangan kita ke kepala lutut. Sekurang-kurang rokok sampai tangan kita ni ke kepala lutut. Ha, dan sempurna-sempurna rokok kita dapat menyamakan punggung dengan kepala kita. Itu sempurna rokok. Rokok yang sempurna. Kalau tak dapat nak samakan sekurang-kurangnya tangan sampai ke lutut. Ha, jadilah rokok. Ya. Jika anda rokok dan sujud. Ha, sujudnya apa pula? Meletakkan dahi kita ke bumi dengan keadaan punggung lebih tinggi daripada kepala. Ha, sebab itulah tak sah kita sembahyang di tangga. Tangga kepala kita di atas punggung di bawah. Ni sujud ni tak jadi. Ha, sujud ni kena punggung lebih tinggi daripada kepala. Ha, tu sujud. Ha. Maka perbuatan sujud ni banyaklah disebut keadaan apa nama paha kita tu dengan betis ni dia macam bentuk 90 darjah. Dan sekurang-kurangnya paha apa nama boleh dilalui kalau ada baby yang umur setahun tu boleh lalu, boleh nyelit seru masuk. Tu kadar yang sempurna sujud. Tapi yang sekurang-kurang sujud ni kita meletakkan tangan kita, dahi kita di bumi. Dan tujuh anggota sujud ni kena sekadar subhanallah. Wajib. Tujuh anggota sujud ni dahi, dua tapak tangan dan
dua lutut dan kaki. Anggota wajib sujud mana? Dahi. Ha, tangan ni yang kena buminya ni, dahi ni kena bumi. Tapak tangan tak apa, kena lapik macam macam kita apa nama orang perempuan kena kain telekun dia, tak apa. Lapik kain telekun dia. Yang utamanya sujud di dahi. Ha, maka tak perlulah kita nak bah dulu letak tangan. Ha, yang pentingnya dahi. Yang dahi ni jangan tertutup. Kalau tertutup dengan telekung, sujud di atas telekung tak sah. Sebab apa? Telekung tu bergerak dengan kita. Ataupun kita pakai syal, orang lelaki pakai syal, pakai ridak ni. Tak. Tiba-tiba dia turun nak sujud, pergi sujud atas atas ridak dia. Tak sah sebab ridak ni bergerak dengan dengan dia. Ataupun kopiah. Kopiah ni tutup dahi dia ni. Ha, dia sujud atas kopiah. Tak jadi. Ha, macam budak-budak sekolah saya tu. Ha, sujud lama, patut lama sundak atas atas kopiah. Ha, dia kena akak buka ni. Ha, buka kopiah ni, sekurang-kurangnya nampak anak rambut. Anak rambut tu nampak. Ha, sekurang-kurangnya lah. Kalau ni, tak apa ni, terbuka ni. Kena di mana-mana bahagian daripada dahi. Nak sengit macam tu ke, gini ke, bahagian dahi ni daripada tempat tumbuh rambut di hujung ni. Sekat ni je dahi. Atas ni bukan dahi walaupun tak ada rambut. Ha, kan kita ni kan dahi luah dari sampai sini dahi. Itu bukan dahi. Ha, dahi sekat ni je. Ha, nah. Ketika sujud ke sini, kena bubung. Bubung tu bubung bukan dahi. Ha, biasanya profesor-profesor lah luah dahi dia dah. Ha, sini tak ada profesor dah. Ha, doktor je ramai. Tak, Allah tu gurau je, tak ada apa, tak ada kena mana yang, yang hidup atau yang mati tu. Ha, sujud. Ha, maka wajib sekadar subhanallah. Ha, sujud kita ni tak kaki kita kena back. Kenapa? Kena lipat. Kena kampuk kaki kita tu sekadar subhanallah. Ha, ha, jangan dipacak, jangan di apa nama? Berdiri tegak tu. Boleh nak diri tegak selepas subhanallah. Ha, wajib subhanallah, tamanina sekadar subhanallah. Ha? Lepas tu nak akak tangan, nak akak kaki maka semasa sujud boleh lah. Sah dah. Sebab apa? Subhanallah tu boleh dah. Tamanina dah boleh dah. Cuma tak ada orang buat je lah. Sujud lepas tu akak tangan, akak kaki tengah-tengah sujud. Ha, tapi sah dah. Sebab apa? Sebab wajib sekadar subhanallah tamanina. Ha, betul kita nak kata, dia ni sujud tak betul ni, kaki dia terpacuk ni. Kita mana tahu, takut dia dah lipat masa tu, dia sakit gauk ke, tak dia nak lipat lama, hanya dia boleh sekadar lipat subhanallah, sah dah sujud dia. Kita rasa lebay sangat, wah tak sah ni, lepas tu kita tegur dia lalu. Ha, ni kita ni, sebab tu kena ada ilmu nak tegur orang pun. Ilmu apa? Ilmu husnuzan. Ha, kita ni, ha, kita mengaji kan. Eh, tadi awak tak lipat semalam. Saya lipat tu. Lipat apa awak ni tak tegak tu, saya saya lipat sebab wajib tamanina sekadar subhanallah. Saya dah sakit gaut, tak ni lipat lama. Kan malu muka kita tu. Ha. Ha, itu kena jaga-jaga nak tegur orang pun tengok dulu. Ha, walaupun pakai seluar jeans kan. Ha. Tengok dulu. Habis. Ha, jika anda rokok dan sujud, jangan sekali-kali terlupa tamanina. Jangan jadikan sembahyang anda seperti ayam mematuk padi. Ha, ni kalau ha, kita kenal ayam lah. Kalau tak kenal ayam, tak. Ha, anak kita kenal tak ayam? Ha, kalau kenal, kenal lah. Kalau tak kenal, seperti burung patuk makanan tu je lah. Ha, tu pun tak ada juga kat rumah kita, burung tak belah. Tak tahu lah belah binatang apa kat rumah. Ha, kucing, kucing tak patut. Ha. Tak ada sekarang. Ni kena bawa pergi zoo tengok ni. Tu acara ayam makan. Kena bagi tahu ayam makan macam mana. Patut gitu. Ha, cuma ayam tak ada. Ha? Tak tahu nak pergi nak makan. Sebab ayam tak ada rasa kat zoo. Ada ke ayam zoo? Ada pergi makan gajah tu. Ya ada. Ada. Ha. Kalau tak ada sangat, bukalah cerita-cerita kartun mana. Ha, Google ke apa, video ke, tapi tengok ni ayam patut. Maka semayan seperti ayam patut padi tu tak sah.
Ha, sembahyang serupa itu tidak sah. Ini seperti ayam patuk tu, laju. Kerana tidak ada tuma'ninah, sedang tuma'ninah dalam rukuk i'tidal dan di dalam kedua-dua sujud serta duduk antara keduanya adalah wajib dan tidak boleh ditinggalkan di dalam sembahyang. Sama ada sembahyang fardu mahupun sunat. Kita fardu jadi, sunat tak apa nak jadi. Mana yang tuma'ninah kita jaga, kadang-kadang kita tertinggal. Sami Allah liman hamidah. Rum, sujud dulu. Seolah-olah i'tidal tu nak ambil lajak untuk nak sujud. Sami Allah liman hamidah. Sambil-sambil garu. Nah, sami Allah liman hamidah tu tangan bergaru. Allahu akbar. Sujud tu. Tangan tak duduk diam. Mana tuma'ninah ni dia habis. Subhanallah, lepas tu garu-garulah. Sujud. Mana pergerakan kita tu bertertib. Sami Allah liman hamidah senyap. Garu. Ha, lepas garu tu kena diam pula baru sujud. Kalau sami Allah liman hamidah rabbana lakal hamd. Allahu akbar. Ada tuma'ninah. Ha, kalau kita rasa ada buat gitu kena fikirlah. Mana sami Allah liman hamidah? Cak. Tegak situ dulu. Ha, jangan kita sami Allah liman hamidah rabbana lakal Allah. Ha, tangan anggota kaki tak sempat, tak sempat duduk diam. Maka diam dulu. Ha, barulah ada tuma'ninah. Betul kata sembahyang fardu boleh buat, sembahyang sunat tak boleh nak buat. Sebab nak cepat berlaku. Ha. Itu dia. Kemudian dia kata sembahyang tanpa tuma'ninah adalah batal. Ha, batal eh, tak ada tuma'ninah ni. Sebab Nabi pun pernah tegur orang yang seorang sahabat yang sembahyang tiga kali. Nabi tegur dia nampak sahabat ni sembahyang kemudian buat lagi. Nabi tak bagi tahu, nak beri ajar supaya dilekat. Ha, sedar kesilapan dia tu berkali-kali, tiga kali. Lepas tu dia tanya Rasulullah, kenapa ni sampai banyak kali suruh buat apa nama ulang banyak kali ni? Nabi kata, kerana kamu solat tanpa ada tuma'ninah. Ha, rokoknya, cara rokoknya, iktidalnya, sujudnya, duduk antara dua sujudnya, dia tak ada tuma'ninah, maka tak sah lah. Macam tak sembahyang lah kiranya. Orang yang tiada menyempurnakan rukuk, sujud dan khusyuk di dalam sembahyangnya ialah orang yang mencuri dalam sembahyang. Makna mencuri dalam sembahyang ni buat satu yang tak betul lah. Nampak macam buat sembahyang tapi rupa-rupa je tak sembahyang. Itu dalam mencuri. Curi apa? Curi pahala. Nampak macam ambil pahala. Nampak macam nak dapat pahala. Rupa-rupanya pahala tu benda yang haram bagi dia. Sebagian tersebut dalam satu riwayat. Pada riwayat yang lain tersebut, anna man hafadha ala salah wa atammaha takhruju salatuhu bayda musfirah taqulu hafizakallah kama hafiztani walladhi la yutimu salah takhruju salatuhu sawda mudlimah yaqulu dayya'akallah kama dayya'atani thumma tulaffu kama tulaffu al-thawbul khaliq fayudrabu biha wajhuh. Barang siapa memeliharakan sembahyang serta menyempurnakannya pula, sembahyang itu akan terangkat naik ke langit dalam keadaan putih yang cemerlang gemilang. Sembahyang yang kita nak buat lepas ni, solat isyak lepas ni, sembahyang yang jaga rukun, jaga syarat dia, jaga tuma'ninah dia, subuh-subuh sekebi, dengan ikhlas dia, tidak buat kerana semata lain daripada Allah Ta'ala, maka diangkat dia kepada Allah Ta'ala dalam keadaan rupa yang cemerlang, yang gemilang, bercahaya. Kata sembahyang itu, semoga Allah memelihara engkau. Solat itu berbicara, berkata, mendoa kepada kita, semoga Allah Ta'ala jaga engkau seperti mana engkau memelihara aku. Tetapi jika orang yang tidak menyempurnakan sembahyangnya dengan tidak ada rotamaknina, dengan tidak ada khusyuk,
tidak menyempurnakan sembahyangnya, sembahyang itu terangkat juga, naik juga, tapi dalam keadaan hitam legam. Hitam legam. Ujar sembahyang itu, kata sembahyang itu, semoga Allah mensia-siakan engkau. Letih sama letih. Dah. Penat sama penat, lenguh sama lenguh. Nih, rokoknya, sujudnya. Tapi kita buat dalam keadaan tidak ada tamaknina, dengan tidak ada khusyuk. Maka orang yang khusyuk dapat cahaya tu, sama nama solat itu mendoakan bagi dia. Yang tidak jaga ni, solat mendoakan supaya Allah Ta'ala sia-siakan engkau sebagaimana engkau mensia-siakan aku. Lalu sembahyang itu dilipat-lipat. Dilipat-lipat, digumpal-gumpal sebagaimana dilipatkan baju-baju yang koyak, baju-baju yang buruk. Kita gumpal-gumpal, tahu gumpal kan? Gumpal-gumpal-gumpal, konyok-konyok dia tu, lalu dipukulkan ke muka orang yang mengerjakannya. Ambil lah semayang, apa macam ni? Macam kita buat paperwork lah, asal buat je. Huruf besar, tak jaga, noktah, tak ada, patu tak, macam-macam lah. Akhir sekali, penyedia kita ni, dia gupa-gupa-gupa, baling atas muka kita. Apa rasa? Buat letih dah, tapi tak ikut kehendak dia. Nah, ambil lah rif, rojok situ, tapi tak kenal dengan kehendak dia. Akhir sekali, penyedia kita pun, gupa-gupa-gupa, ping atas muka kita. Rasa sedih pun ada, rasa nak marah pun ada. Apatah lagi solat yang kita nak hadapkan, bawa kepada Allah Ta'ala, yang awal-awal ibadat yang akan dihisap oleh Allah Ta'ala. Maka buatlah mengikut kehendak Allah Ta'ala, supaya solat kita tu tidak digumpal, menyebabkan menjadi beban pada kita pula. Semayang-semayang juga, tapi semayang kita tu rupa-rupanya telah menjadi sesuatu benda yang membebankan kita, menyusahkan kita. Tak ada manfaat daripada solat. Dan solat yang macam ni lah yang tidak termasuk dalam kata inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Solat yang tak jaga macam ni lah tidak tercegah daripada fahsya dan munkar. Tapi adakah kena tinggal solat walaupun dia munkar? Solat kena buat, tapi solat dengan tidak diperbaiki tak jadi juga. Solat yang diperbaiki baru dia dapat memberi kesan kepada orang yang solat. Itu kena jaga-jaga, supaya solat kita dapat mencegah fahsyat, kejahatan dan kemungkaran. Dalam sebuah hadis yang lain kata, innamas salah tamaskunu wa takhaddu'u wa takhashyu'u. Sungguhnya sembahyang itu adalah ketenangan hati dan kerendahan diri dan permohonan jiwa. Solat bagi para awliya illah, para anbiya, solat itu adalah tempat rehat dia. Sehingga Rasulullah kata kepada Bilal, ya Bilal, arihna bis salat. Rehatkanlah kami dengan solat. Maka solat itu adalah tempat istirahat. Rasa rehat dengan sembahyang. Allahu Akbar. Rasa seolah-olah duduk tepi sungai. Tak? Rasa seolah-olah kita duduk di tepi anjung dekat resort. Allahu Akbar. Tengok yang hijau-hijau dah. Kalau dapat solat macam tu, masya-Allah. Satu ketenangan. Tak? Tak rasa serabut. Sekali peristiwa Rasulullah SAW telah melihat seorang yang sedang mementil-mentil. Mementil ni duk duk apa nama? Yang janggut dia tak banyak biasa mementil-mementil ni. Janggut lebat dia tak main, janggut ni macam-macam saya ni nak. Duk main je krek krek, sebab apa dia dengar bunyi sok bunyi janggut krek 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 krek. Kalau yang lebat dia suka buat like macam ni. Nak. Dia memanglah tak gerak lebih daripada dua pergerakan besar, tapi duk main. Ditarik. Nabi nampak ni. Lalu maka ujar baginda, lau khashi'a qalbu hada la khashi'at jawarih.
Ha. Sekiranya hati orang ini khusyuk, nescaya khusyuklah seluruh anggotanya. Batal ke? Tak batal. Makruh, tapi melambangkan tidak ada khusyuk. Ha, melambangkan tidak ada. Yang Nabi nampak ni, Nabi tahu pula. Kita nak kata ni tak khusyuk ni. Kita bukan tarah Nabi nak kata macam tu. Tak. Ha, kita tengok. Nabi sebut macam tu, tu Nabi. Nabi ni sebut macam ni. Nabi tahu Allah Ta'ala boleh buka pada dia anytime rahsia-rahsia hati seseorang. Kita nak ajuk Nabi. Boleh. Ni khususiah pada Nabi. Tapi benda ni boleh jadi iktibar supaya kita ni dalam semaya kista pun senyap tu pun tak khusyuk juga. Ni sahabat. Betul lah kena dalam bab kita faham dan ni kena bingat lah. Kita nak menghukum orang tu untuk khusyuk ni nampak duk gerak tadi. Kita mana tahu takut dia duduk tahan ketuk ke. Dalam sembahyang, sebelum sembahyang dia tak rasa nak ketuk. Bila sembahyang dia wajib kena tahan ketuk. Kalau tak tahan sangat barulah dia kena membatalkan sembahyang. Kalau sekadar boleh tahan lagi, tahanlah. Masa-masa tu kalau bergerak, kita tak sembahyang kita tengok orang khusyuk ni. Biar dulu masa tu tu. Dia akan keluar semasa rokok. Keluar batu ni lah. Masalah ni lah. Masalah tak tahan. Kecuali kalau sebelum sembahyang dia dah rasa ketuk, dia nak sembahyang juga. Itu tak boleh. Itu jadi makruh tu. Dia tak keluar pun tapi duduk tahan je. Itu makruh. Tapi kalau dalam sembahyang, tak. Sebelum sembahyang tak ada rasa nak ketuk, tengah sembahyang dia rasa bergelumang dalam perut tu. Gulung-gulung-gulung naik ke atas. Duduk main sedawa. Nak ketuk tak boleh, duduk paksa ikut hukum mulut. Kalau ikut mazhab lain batal dah sembahyang dia. Maka situ sebelum solat dia tak ada rasa nak ketuk, tengah sembahyang kena tahanlah. Kadar yang dia boleh tahan. Kalau tak mampu batalkan. Batalkan. Pegang hidung. Pegang hidung. Cara kita nak batalkan selain semayang ni, kena pegang hidung. Isyarat supaya orang sebelah kita tu, hidung darah tu. Ataupun nak buang ke hok yang terlalu dalam ni. Tu cara dia. Undur. Satu lagi kita nak bagi tahu cara kita nak melintas dalam soh-soh ni. Orang duduk semayang, jangan lintas depan dia. Lalu celoh-celoh ni. Dan bila orang tu nampak nak lalu, orang di belakang tu kena buka laluan lah sikit. Jangan potong depan mentang-mentang lah kosong, dia kena lalu celah ni. Sedek gitu. Dia kena beri laluan, masuk ke celah. Jangan dulu. Nampak macam bagus dah tangan macam ni tau. Nampak macam dah bagus tangan gini. Orang Melayu kan? Orang Arab tak buat macam ni. Orang Arab je gung macam tu. Dia macam gajah lalu gitu je. Orang Melayu je. Walaupun macam tu dia jadi jatuh makruh juga. Kena lalu celah ni. Maka orang yang soft belakang tu dia kena bagi laluan. Cengek sikit. Cengek sikit. Tu. Kadang-kadang anak-anak muda ni tak tahu. Dia lalu gitu je. Walaupun nampak macam itu izin dah. Tangan macam tu dah. Tapi keadaannya tak kenal. Dia kena lalu celah-celah. Walaupun kita nampak ada dua orang sini depan tu, kena lalu celah ni. Tu cara dah. Habis. Memetel-metel janggut dia. Kena jaga-jagalah. Nak main. Dari hadis ini dapat kita mengambil kesimpulan bahawa kekhusyukan anggota itu adalah dari khusyuknya hati. Dan bahawasanya sembahyang itu tidak akan sempurna tanpa khusyuk. Berkata para salaf radhiyallahu alaihim ajma'in, siapa yang boleh mengesan orang yang berada di sebelah kanan kirinya ketika dalam sembahyang, orang itu tetap tidak khusyuk. Ni tahap apa? Tahap para awliya ni, salah ni, para sahabat ni tak tahu. Kiri kanan dia tak tahu siapa. Kita ni siap komen lagi dalam hati kita. Dia ni. Tengok semaya tu. Siap komen lagi. Mujur tak like je.
Seringkali khusyuk dalam sembahyang itu menguasai setengah para soleh ke peringkat yang menakjubkan. Adakalanya apabila mereka berdiri sembahyang atau bersujud, burung datang bertenggek di atas mereka, disangkanya mereka itu tembok atau pokok. Disebabkan mereka terlampau tenang dan khusyuk dan terlalu lama berdiri dan sujud. Itu Masya Allah Tabarakallah, mereka ni jauh beza dengan kita. Sekali peristiwa pernah tiang masjid Jami' di Basrah runtuh, menyebabkan orang-orang di sekitar masjid riuh rendah. Ini cerita di Basrah di Iraq kan. Satu masa tiang masjid tu runtuh. Secara kebetulan dalam masjid ketika itu ada seorang dari para salaf yang sedang bersembahyang. Lantaran teramat fana di dalam sembahyangnya, ia tidak merasakan apa-apa pun seperti yang dirasakan oleh orang-orang di sekitarnya tadi. Tak terfikir pun. Ada di antara para salaf itu berkata kepada anak isterinya, seandainya aku masuk sembahyang ketika itu, lakukanlah apa yang kamu suka. Yakni kalau mahu mengangkat suara ke, mahu bergurau-gurau ke, sebab ketika itu aku tidak akan mendengar apa-apa lagi. Mungkin kiranya mereka memukul kompang atau bergendang pun, nescaya tidak akan mendengarnya kerana terlalu khusyuk dalam sembahyang. Ni dia, ni kita ni tak boleh nak tiru ni. Benda ni tak boleh nak ajak-ajuk tak. Kita tutup dulu TV tu, terutama bola, janganlah buka. Tutup dulu. Kalau tak, tengah-tengah semayang kaki gerak. Kemudian satu lagi peristiwa. Apabila rumah Sayyidina Ali Ibn Hussein radhiyallahu anhu terbakar. Cicit Rasulullah Sayyidina Ali Ibn Hussein, anak Ali bin Hussein bin Ali, terbakar. Ada kata ni Ali Zainal Abidin nama dia. Ali Zainal Abidin. Rumah dia terbakar apabila beliau sedang fana dalam sujudnya. Orang-orang ni orang yang fana, hilang syuhud dengan Allah Ta'ala ni orang ni. Para wali-wali ni macam ni keadaan dia. Orang ramai berjerit-jerit memanggilnya, wahai cucu Rasulullah, api-api. Sayyidina Ali Ibn Hussein masih terus bersujud juga. Orang kata terbakar, api-api. Dia tak mengangkat kepalanya. Setelah selesai sembahyang, beliau diberitahu tentang peristiwa yang berlaku. Maka jawab dia apa? Saya sedang masyghul oleh api hari akhirat pada ketika itu. Dia tak terbakar pun. Kenapa? Hati dia tu terfikir tentang api akhirat. Kita nak fikir tak boleh lah. Bukan kata nak sekat. Ustaz takkan tak boleh nak mikir pun. Kita mikir cara macam mana. Ilmu kita tentang ilmu hakikat setakat mana. Ilmu tasawuf kita tentang ilmu-ilmu, ilmu hakikat kita setakat mana. Kalau sekadar khatam kita hikam saja tak payah lah. Zikir kalau tak dapat lagi 12 ribu sehari semalam, tak payah lagi lah. Tu kalau dapat, betul, benda tu boleh. Mereka ni zikir dia bukan zikir macam kita kan. Zikir jatuh tak tahu start kat mana. La ilaha illallah, la ilaha, jatuh. Lepas tu nak mula mana cari. Zikir dia orang ni bukan macam kita lah. Lepas tu lah benda nak ajak-ajak nak tiru-tiru. Adakah tak ada orang jenis macam ni? Ada. Tapi mastur. Mastur disembunyikan oleh Allah Ta'ala. Tak tahu. Kemudian, setengah mereka pernah dikemukakan pertanyaan, apakah anda pernah diburu oleh was-was kehidupan dunia? Ni ditanya kepada golongan-golongan orang yang syuhud, orang yang fana dengan Allah Ta'ala dalam ibadat dia. Adakah anda pernah diburu oleh perasaan was-was kehidupan dunia ketika dalam sembahyang? Sebagaimana kami juga. Maka jawab mereka, kiranya tubuhku ditusuk-tusuk oleh tombak, lebih aku sukai dari yang demikian. Lebih suka dicucuk dengan pisau sewaktu solat daripada memikirkan hal-hal dunia dalam solat. Ni tak dapat ni. Jangan pula kita suruh anak ayah nak sembahyang terus cucuk pan ni. Jangan buatlah. Ni ahwal yang datang waris pada golongan-golongan orang yang hafiz pada Allah Ta'ala ni. Kita jangan tiru-tirulah.
Ha, tak dapat pisau, pakai stapler tak apa dulu. Ha, jangan. Ha? Ni kita baca ni dengar dengar kisah dia je. Yang lain pula apabila disoal, pernahkah engkau berkata-kata dengan dirimu dalam sembahyang? Pernah tak kita bercakap-cakap dalam sembahyang? Sebab dia orang tengok pelik sungguh sembahyang dia orang ni. Ha, ada seorang tu tanya, dalam sembahyang ada ada bercakap-cakap tu. Ha, cakap tentang nak pergi sana ke, nak buat benda tu ke. Maka jawabnya, adakah sesuatu yang lain yang lebih utama kepadaku dari sembahyang sehingga aku boleh berkata-kata denganku ketika mengerjakannya? Ha, dia jawab macam tu. Ha, ha, tidak ada perkataan yang lebih besar daripada dia berkata-kata dengan Allah Ta'ala dalam sembahyang dia. Ha, itu dia. Ketika Ar-Rabi' bin Khaitham dalam tengah-tengah sembahyangnya, tiba-tiba datang seorang pencuri lalu mencuri kudanya. Orang ramai menyupah-nyupah terhadap si pencuri. Tetapi berkata Ar-Rabi', saya nampak dia bila membuka tali ikatan kuda itu. Orang ramai bertanya, mengapa kau tak mengejar dia dan merampas kuda itu? Jawab Ar-Rabi', sembahyangku lebih utama dari seekor kuda. Padahal jika mahu, ia boleh membatalkan sembahyang dan mengejar pencuri itu. Ha, dia jawab sembahyang lebih utama lagi. Tak? Ha, inilah yang jadi bila sujud hilang, apa nama, beg kat depan tu. Ha, ni golongan ni eh, Rabi' eh. Tak? Ha, tak ada masalah lah. Ha, InsyaAllah ada rezeki lah. Hmm. Cuma kita ni kena jaga-jaga lah. Sebelum sembahyang kena jaga-jaga. Tapi peringkat kita ni macam mana? Nak jaga ke? Nak jaga sembahyang ke? Nak jaga beg kita? Agak-agak kita ni mana satu? Beg kita dulu rasanya. Ha, dalam hati tu, eh. Duk gerak dah lah. Nampak orang yang dicuriga di sebelah kanan tak? Ha? Bau busu macam orang gila kan? Ha, duk tengok-tengok beg kita. Kita duk rasa, ha, mak, tak sedar kepala paling kat dia. Tak? Ha, Allah Rabbi. Ambil lah harta kita dulu. Ha, kalau daripada mengganggu solat kita, ambil harta. Kadang-kadang sebab hati kita duk orang kata hati kita ni masih lagi bergantung kuat dengan dunia. Ha, daripada hati kita duk semayang, bismillah. Tak sedar rupa-rupanya pala duk tengok kepada dia. Bismillah. Ada duk pandang tengok kepada dia yang mencuri tu tengah buka beg. Bismillahirrahmanirrahim. Patah habis dia. Kalau jerit lagi lah. Itulah keadaan kita. Ha, maka kalau kita tahu kita ni jenis hati kita ni tak tahan dengan benda tu, tak? Sebelum solat, selesaikan urusan-urusan dunia dulu. Sebab itulah ulama kata, sebelum kita masuk solat, selesaikan urusan-urusan dunia. Ha, bereskan dulu urusan dunia, pergilah solat. Ha, kalau kita dalam musafir ke apa semua, tak? Ha, mintalah seorang jaga barang-barang kita, tu cara-cara dia. Supaya apa? Nak jaga solat kita. Habis. Kemudian, ada seorang sahabat Rasulullah SAW bersembahyang di kebunnya. Kebetulan pula pada ketika itu ada beberapa ekor burung sedang berterbangan dari satu pokok ke satu pokok yang lain. Maka terpesonalah pemandangannya kepada beberapa ekor burung itu. Ha, duk tengok burung warna kuning, warna biru kan. Ha, biasalah adalah kebun kan. Ada burung warna kuning, air galik. Ha, maka sahabat ni, ha? Sehingga terlupa bahawa dia sedang sembahyang. Oleh kerana itu, dia sedar. Ha, lepas sembahyang dia, menyesali dirinya lalu melepaskan kebun itu kepada fi sabilillah. Dia wakafkan. Infak kepada fi sabilillah dengan sebab burung tu je. Ha, kita tak ada apa lah. Boleh sembahyang lain kali. Ha, sembahyang lain boleh buat lagi. Kita lah, dia tak ada, tak boleh nak kira ni orang ni. Ha, Masya Allah. Kerana, hanya kerana kebun itu melalaikannya dari satu sembahyang sahaja kita. Ha, sembahyang lain ada lagi. Ha, tapi kalau kita dapat rasuh dalam hati, ya Allah, tadi tak kosong. Nak anak tampar balik tu. Ha, kalau ada perasaan menyesal tu pun Alhamdulillah dah. Rasa sesal dalam diri kita, kita tadi tak khusyuk tu pun, rasa sesal tu pun Alhamdulillah dah. Ha,
Ni kalau tak rasa apa-apa tu masalah. Ha. Kemudian sikit lagi. Sikit lagi banyak ni. Pada pendapatku semua itu berlaku disebabkan para salafus soleh itu mengetahui benar-benar betapa tingginya darjat sembahyang serta penting kedudukannya di sisi agama. Ini salafus soleh ni para sahabat, para awliya, mereka ni betul-betul memahami kedudukan ibadat dalam agama. Kita pun nak juga doa lah kepada Allah Ta'ala supaya diberikan dalam hati kita rasa nilai yang besar kepada ibadat yang kita sedang kerjakan. Mudah-mudahan insya Allah. Rasanya setakat ni lah dulu. Panjang lagi nak ambil tajuk ni. Kita berhenti pada dalam suatu riwayat tersebut bahawa Allah Ta'ala telah membahagikan gerak laku sembahyang kepada 40 ribu baris terdiri para malaikat. Wallahu'alam. Sekarang ni lah. Banyak lagi nak habis tajuk. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. اللهم إنا نسألك علوما نافعا محيطة واسعة عمل صالح مقبولة وسعادة الدار وحسن خاتمة وعطف رزقين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.